Ok, takže čo jsem se u nového videa, dneska jsem tady s tímto typkom. Jo, čus. A dneska si jdeme zahrát Racing Lava na tady to. Jo, tak to budem celé video. Tady tou krásným serverem. Ale nie. Dobre. Píše na Instagram, nepíšte mi. Ti píšu na By the way, ja budem mať legenda, takže na Survival Games, takže... Oh jo, já za týden budu mít Origo, jo. Teda do týdne. Jo, to je mega. Aj keď neviem na jakých Origo serverov budeme hrať okverem Hypixel, ale jo. HiFMC. Tam si můžeme zahrát hodně miniher, tam jsem. Jo, tam môžeme, napríklad tam majú skvelé Murder Mystery. Nebo skvělý dropper tam mají. Jo. Alebo můžeme... Tak toto bude teraz strihnuté a my sa vám ozveme, keď bude začať hra. Ktorá mala... Jo. A OK, takže sme tu. A jdeme všetkých pozabíjať, lebo sú to oka. Ale čo v tejto minihre vlastne ide? No takže v téhle minihře jde o to, že tady prostě bude stoupat láva. Dobre, ale my teamujeme, nie? No to nevím. Plus SG nedajte nám ban, ale my teamujeme. Jo, my jsme pro video. My môžeme teamovať. My sme to dostali ako povolanie od gamera. Ešte, ja som volal s gamerom a on mi to povolil. Počkaj, se potřebuji. OK, ja sa idem vystavať hore. Já si tady naberu nějaký to. Počkat, jestli potřebuju ještě nařížit nějaké věci, nebo víš čo? Jdem stávat hore. Nie. Láva vstoupá a já se dostávat hore. Ja som úplne hore, Do prkínka. ale nemám bloky. Lol. Kde si? Stavím se nahoru. Niekto to je až tak moc hore. Hej, ja si skočím dole. Prečo? Ale poď takisto hore, jak ja, okej? A jak chci hore? Ne, nado mnou je týpek. On chce ísť ko mne. No jasne. Pod takou veľkou vežou. Jo, vidím ťa. On prežil. A ty si ešte menej než ja. On je fríznutý, aha. Ja sa musím... Hej, ja idem dole. Já mám vždy to zabije. Ja som mŕtvý. Ako vážně? Áno. Lol. Pretože ma rejsla láva. No ešte nie, mám 3 hapka, zabil som jeden... Kurva. Pomoc. Tento môj krík není vôbec dobrý. Jsem modlím, ať ten číp... Ty vole, on mi ten číp čornul. Dobrý, ale on se netrefil, takže je to lama. Čau, týpku. Nice, mám TNT arrow, tak to je super. Ja som mŕtvý. Fakt. No jasné, že ma zabije láva. Osud. No, som mŕtvý. Daj novú hru. Já ještě hrám, kámo. Ne, daj novú hru. Nehráš. Ich idem pozabíjať. To si robíš prdel. A tu sú všetky kity tiež zadarmo. Takže žádný kity nejsou. Dopr... Tak skadiaľ máš ten bow? No ten bow si dostal od začátku. Nie. Ne.
Dobre, daj novú hru. OK. Pojebaná hra, toto skurvená zajebaná. Já tam budu muset všechno vypípávat. Jo. To tak laguje. To se tak má. Mi nahráva OBS-ko. Normálne 104. Kamo, tohle bude trvat 400 milionů let. Když začne to To je hrát. pravda. Konečne. Ale konečne sa poučujem, naťažím si najviac blokov, jak ide. To je dobré. A mne sa zdá. Ne, týpek mi toto vykrádá. Ti přišel vykrást. Prečo to nemôže byť jak na UHC ránu, že jedenkrát zničíš a druhýkrát sa ti to už toto. Jo. Dobré. Mám stack blokov. Já budu mít ještě víc těch bloků třeba. Koľko? Já mám kolik mám bloků. Mám stack až 48. A ja? Jak tak? Hej, tady je briček. Já bych chtěl TNT arrow. To je stejně nejlepší. Ale si ty, já tě vidím. Jo. Vidíš ma v tom tunele? Já mám boomer sword, pro ten co jdu. Jo, vidím, no. Keď ja mám docela dosť blokov, ja mám takisto jak ty, ešte viac. Ja sa idem stavať hore, ale idem na najvyšší vrchol, čo tu môže byť. A tam sa idem stavať. Čau. Ale my týmujeme, že? Proces. Ty choď niekam preč aspoň, aby som mal istine. Najdem tu. Dobro. Padaj, skapeš. To se robíš prdel. Oni tam... Aj novú hru. Oni tam po mně šli dva. Já jsem zabil jednoho a potom to po mně šel další. Ty debil! Počkej, ty jsi říkal daj novou hru. Nie, ja som hovoril, že nedávaj novú hru. Jo, aha, tak sorry. Čiže ako... Já jsem tě rozuměl úplně jinak. Nechápem. Sorry, ale furt nejsem tak jako Soro. Musíš mi vrátiť niečo. Musím ti to ja vrátiť, takže minulú, ďalšiu hru budem ja, líder party a ja ťa pripojím. Dobře, tak až umřeš tuto hru, tak já umřu taky. OK. Počkaj, je tu niekde Oakwood, jo. Já nevím, kde se mám těžit dřevo. Ty si úplne na inom ostrove, nie? No možná jo, totiž. Pojďme tady těžit. No toto je můj strom, ok? Nehodíme se týpek, toto je můj strom. Okay. Tohle je môj strop. Koupím ti rohlík, když mi ten strom necháš. Kúpim ti mekáč, až mi ten strom necháš. Presne tak. No, já mu koupím rohlík z Kauflandu, to je mnohem lepší. Yep. Takže sa teš. Nikto není na mojom ostrove, haha. Kde je tvůj ostrov? Jsi tam přibyl? A nikde. Ja nemám perspektívnosť. Hihi. Aj tak je niekto na mojom ostrove. Počkej, já už to musím stavět hora. Já se idem stavět hora. Jo. Sa práve stáva, ale dúfam, že ma nikto nehodí. A neviem, či vám vystať. Ja som skoro spadol, ja som nechťel dal šprint. To si robíš, prdel!
Jo, ja som úplne hore. Kámo, ako to, že ma schodil? Neviem. Ale nedávaj ešte novú hru. Nedávaj, dobrá? Jo, lidi, tady bude střih. Kámo, ale my dneska asi nikdy nevyhrajeme. Ani jeden. No nevyhrajeme. No, protože ty voš. Ej, poď preskákať celý tento parkour na jeden skok. Jako jeden pokus? Ako musí takto skočiť a preskočiť to celé. A nie takto, že proste skákaj, ale nezastavuj sa nikdy, ani keby to bolo nutné, proste nemôže sa zastaviť. OK. Ja, tohle je dobrá mapa. No, týpek, Kubísek, nechoď pro to. Jo, dobrý, ty jdeš pro slime. Hej, ja normál klikom mám 12 CPS. Ty vo, oni se tady všichni týpci rozoběhli po tomhle strome. Hoši, prosím, buďte normální. Jep, hoši. Koupím vám rohlík. Jep. Jsem opět kopal toho týpka. Uhni. Uhni, lebo ide Majo. To si robíš pravda, to jsou takový idioti. Jasné, že mi nedá strom. Jdeme ještě tu hore, je za mnou. Keď on vyťaží tento a pôjde za mnou na strom, tak ja ho blokujem. A reportujem. Vieš to, ale on kazí hru ako keby. Za to môže dostať ban. Kazení hry, že? Já potřebuji nějaký ty. Ja nemám vážne žiadne bloky. Ja ako mám iba dva staky oak woodu, čo mi vystačí na 3 staky normálneho woodu. Ja nemám žiadne bloky. Pomoc. Ja sa idem stavať hore. A ja. Ježiš, ja mám 5 stakov woodu. 5 stakov? Áno, 5 stakov. Kde to? Kurňa. Sehnal. Neviem, 2 stromy som vyťažil. To som Ne, už padal. Ďalšiu hru ja som prehral ako prvý, takže ty teraz prehraj, musíš mi to oplatiť. Prehraj. No dobrý, schodil sa aspoň iného týpka. Láva. Jo, ja tam dám water bucket a jo. A teda lava bucket. To je dobrý nápad, kámo. Kámo, to je obrovský strom a nikdo k němu nejde. Já si potom vykraftím lopatu, abych mohl střelit vlastníma snowballama. Jo. Počkej, čo? No, tady si vykraftím lopatu a tady se může natěžit sníh, že jo? Wow, obrovský strom, idem na něho. Ten on taky obrovský strom. Ježišmaria, to je obrovské. To je moc veľké, nemyslíš? Jo, ja som hneď pri tom istom. Kde? Len na inom ostrove. Ale niekto mi ho tu vyžeráva. Se sebou vezmu crafting table. Furt tam TNT arrow. O, tam je furt ten TNT arrow. Idem pro TNT arrow. OK, mám zas 5 stakov. Stavam. Kamo, to je můj TNT arrow. Moje. Ha. On TNT arrow, kamo, mám nejlepší věc. Počkej, si ten prst nebolí a potom idem se stavit. Počkej, ale po mne nebudeš strieľať, že? Nie. Už je to lopa. Jo, toto. Proste, ak sa vám toto video, hnusné video páčilo, tak jo, dajte like, odber a my sme nevyhrali ani jednu hru. My nevieme hrať Minecraft, že?
Luky, my proste nevieme na Minecraft. My sme začínajúci v Minecrafte. Takže čus. Čus. Dobre, ja som... Skapeš. Ja to idem strihať. Cos. A nehovoril si, že dneska nebudeš vôbec hrať a budeš iba strihať? No, protože jsem to do prde, mám půl hápka kam. No to je dobré, že? Co video líbilo, tak dejte like, odběr a cos. Ja. Stop